Үтүө күнүнэн убастабыллаах Артем Николаевич оннуттан оҕолор бу эһиги ситиһиилэргитинэн оттон биһи Халбаакы нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ үөрэбит, көтөбүт, туораттан көрө сылдьабыт киирсиилэргитин, тустууларгытын. Онтон хас биирдии күрэхтэһиигэ кыттаргытын кэтээн көрөбүт, ситиһиилэргиттэн үөрэбит үрдээҕин. Нэһилиэк дьоно барыта эһигиттэн элбэҕи үрдээн кэтэһэр. Инньэ диэн тураммын оттон бу бу сыл бүтэһик күрэхтэһиилэригэр дии. Бу сылы түмүктүүр күрэхтэһиилэргэ бараары олороҕут. Онто ситиһиилээхтик кыттан кэлиэххит диэммит эрэнэбит. Онон биһиги сылбыт сорукпут Дети Азии буолуохтаах бу туолуоттар. Дети Азии хайда эрэ киирэ сатыыр киһи бэрт буолуо этэ. Онон инникитин эһииттэн элбэҕи биһиги кэтэһэр оҕолорбут буолаҕыт. Халбаһыытын ааттатаҕыт, Бүлүүгүт улууһун ааттатаҕыт, уонна Сахаҕыт сирин эмиэ ааттатаҕыт. Онон биһиги эһиэхэ үрдээҕин диэммит эрэнэбит. Эһиги кыайыыларгытынан киэн туттан тураммыт, инникитин буолаары турар күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыахтара диэн биһиги нэһилиэкпит хас сааһын туоллатай быйыл? 185. 185. Инньэ диэн тураммытыттан бу юбилейнай кытыйаны кытта сахалыы ыраастанар, арчыланар экобокс диэн бу оскуола оҥорбуттар. Артем Николаевичка туттарабын көҥүллэ. Аска. Көппө дьыханада. Манна эрэнэбит. Кыта. Дьолкуннарын туттахпына үөрүбүт.